Mucho antes de que los hombres contaran los días, antes de que los reinos alzaran sus torres o las canciones llenaran las tabernas, hubo una tierra olvidada por todos. No figuraba en los mapas, ni en los sueños de los sabios. Pero allí, bajo cielos antiguos y montañas silenciosas, algo despertaba. Los vientos llevaban murmullo de un poder antiguo, dormido desde tiempos inmemoriales. Nadie lo sabía aún, pero una historia se tejía en las sombras. Una historia que traería luz o fuego. Y como ocurre en toda gran leyenda, todo comenzó con un paso, una mirada y una elección. Una elección tan pequeña que apenas pareció importar, y sin embargo, el destino de reinos enteros pendía de ella. En una aldea oculta entre colinas verdes y ríos que cantaban al amanecer, un corazón sencillo fue el primero en escuchar el llamado. No era un rey, ni un guerrero, ni un sabio. Era alguien sin corona ni espada, pero con un alma que aún sabía escuchar el murmullo de los árboles y el lenguaje del fuego. Mientras los grandes señores discutían en torres de piedra y los ejércitos se preparaban más allá de los mares, una semilla de esperanza germinaba en silencio. No hubo trompetas ni señales en el cielo, solo una decisión, una mochila al hombro y el primer paso hacia lo desconocido. Pero los ojos del enemigo ya se habían abierto. En lo profundo del mundo, donde la luz no alcanza y el tiempo no tiene nombre, una sombra sentía el eco de esa elección. Y donde nace la esperanza, también despierta el temor. Porque incluso la chispa más tenue puede incendiar la oscuridad o ser devorada por ella. Así comenzó la marcha, no de héroes, sino de aquellos que no sabían que lo eran, y cada paso lo llevaría más lejos de casa y más cerca del corazón mismo de la leyenda. Esa leyenda, como las raíces de los árboles más antiguos, se extendía bajo la superficie del mundo, enlazando destinos que aún no se conocían, lejano al paso del viajero, en una torre olvidada por los mapas y las memorias. Un ojo sin párpado volvió a buscar. No tenía forma humana, ni rostro que el sol hubiera acariciado, pero su voluntad ardía como un horno encendido por el odio. Las estrellas comenzaban a moverse en sus constelaciones antiguas. Los sabios leían signos en el humo, en el agua, en los silencios del bosque. Y todos, en su corazón, presentían que algo viejo, algo perdido, regresaba. Pero aún no había guerras, solo presagios. Aún no había ejércitos, solo pasos. El viajero cruzaba ríos, subía colinas, aprendía a leer el mundo con ojos nuevos. Y aunque no lo sabía, ya llevaba consigo una carga que podría cambiarlo todo. No un arma, sino una verdad, un objeto, un recuerdo, algo pequeño, pero no sin poder. Y en el mundo, los antiguos nombres empezaban a ser susurrados de nuevo, nombres que dormían en canciones, en tumbas, en el viento de las ruinas. Así como siempre ha ocurrido en los días que marcan los grandes giros del destino, la oscuridad se movía y la luz también. Porque cada leyenda necesita su sombra y cada sombra su llama. Amanecía lento sobre las tierras del oeste, donde el rocío aún brillaba como si el cielo llorara secretos olvidados. Los caminos, antaño tranquilos, comenzaban a crujir bajo pasos que no pertenecían a hombres honestos. Criaturas sin nombre se movían entre sombras, guiadas por un hambre que no era solo de carne, sino de poder. En los salones de piedra, los reyes dormían inquietos. Soñaban con mares oscuros, con campanas que no repicaban desde hacía milenios.
algo se acercaba, algo que no tocaba puertas, pero entraba igual en los corazones de los hombres. En una aldea perdida entre colinas suaves y ríos cantarines, un joven alzó la vista sin saber por qué. No había señales ni presagios, pero el viento le hablaba y por un momento creyó comprenderlo. Porque así comienza la gran rueda del destino, no con truenos ni profecías gritadas desde torres altas, sino con un leve temblor en el alma, con una pregunta, con una inquietud que no deja dormir. Y en ese instante, en algún rincón del mundo, algo o alguien decidió que ya no podía mirar hacia otro lado. Pero las ruedas ya giraban, invisibles a ojos mortales. Viejas alianzas empezaban a crujir y nombres olvidados resurgían en susurros, como si el tiempo se negara a enterrarlos del todo. El equilibrio del mundo, tan frágil como el cristal al alba, temblaba. Y en algún lugar, lejos de los mapas y del recuerdo de los reinos, una sombra se movía sin hacer ruido, observando, esperando. No todos los ojos que miran lo hacen con bondad, ni todas las promesas traen salvación. Porque en esta historia, el bien y el mal no son caminos rectos, son sendas que se cruzan, se enredan y a veces se disfrazan. Y cuando la luna se alce en lo alto y las estrellas tiemblen en su danza silenciosa, una elección deberá hacerse. Una que no solo cambiará el destino de un hombre, sino el del mundo entero. Pero eso aún está por contarse.